Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Badaay barri rasuuy daraafeey calama kinkih Jibuuti telefizyoon kow chaîne 3 ke chaîne satellitaire le ke ne katatta'itah tantoomo kuku labuksay cundu kaddih nagassini. Fiiruk Ramadaan alsaay muddo leh, barakat leh, sacaadat leh nalsi inkih sin yamcay inna muslimiin ummata kellenaan baanolu inkih sin yamcay tohti yalkan harsittoy toy saagedenenem inkih Ramadaan alsaay muddo leh kinnin kassitana faddintah toh harsi farmoy inkih neksinta fayyana kinnika kinnamay. Toh kala kah taaligenna cundaanay taaki Abukract iyah barnaamij kinni sin daysnamay, toh barnaamij arxibay, konna bal arxibay. Cundaanayti barnaamij yamanahna wacdina toy deddelanam Ramadaan alsi kinni tarikini tournoi Ramadaan iyana anakar kinni ibi kucsoy maggo xaddabnal cundaanayti faral gersanamay. Tohi taagaha warri te arbacay Marsa 13 cundaanay taake Abukracti malaakih gubaaka kaddac fayda kinni tikkemi tohu tournoi Ramadaan may fakkana kinni tikkem. Toh tikkem kassisa ka toh kudarra kaadona cundaanay taake Abukracti wazaaratal masuulih yambar kinni sini dicnamay agambiki tablenimi Xumadi Maxamad ayi sedesi Xaji Didik abbah niwiyay agambikadna tablenitin macandah tugactiki Fatuma Xamadu Orbisoyu kartikata ka sedesi directrice niwi tahtani kinihin. Fiiruku, assalaamu calaykum sin kala. Wa calaykum salaam. Kul sile gaddagiya alxaluku a barnaamijili nilamay wisa iddi Ramadaan alsadatte tacbaten hakkali yartedele letibetemihi kaddam kul sile gadda sini gaasnahay. Fiiruku naharsi essere illih yam Xumadi Maxamad kinnihi isuku kanna sedesi Xaji Didi director tantoy. Tokkil kaadu kukal cen fadama naharaka 4 saac kuna kaddac maaguna tikki ummata carir. Toh maaguna ay wisa Doktor Hibo Mumin Casubi gubaak tikki tehteni ma hadafah tikki ma xidda faraq tikki? Gaddagi. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim. Naharaka, Ibrahimu, nesi xaytemihi kul sile gadda kukaysna. Saakot kaytene, eddena nu muddo leh narsa kinnihi. Saakuna Jibuuti humonoy waysa Islam daylo kinki Ramadan, mice Ramadan nel yakke yalli ducaa ke waysa awnanan cibaadane ke doggulahin alsa yakkemihi, yalla ambalna inshallah. Inshallah. Toh kula kala, yul hatiyatani suru, yadde arbacaha daffena tekkehi, wo daffenaga, naharaka ministra Doktor Hibo Mumin Casubi, cundaanay taake Abukracti malaakahtani tan gubaak tekke daffena kinnihi, tet gubaak tekke daffenay, wo daffenal iyyi suge yanantani, sedese Jibuuti Ville inki xum yettahtan suculti, 16 sacalti tan directorata, directriceat inki sugte, nek sacalah tan barakaat sugte, mango mere suge, regionata kaadu kama, Kona districtiki inki himeteni, wo MJC suculti tan mar inki himete, su directorat ka kenna mari inki himeteni neluk sugeni. Kaaduk associationat sugte Jibuuti Villeki, candeluku associationat nek neluk taamita. Ihdeecne sugne. Tokkali lancement habne, wo macnah, wo 4 saac kuna, itku etanna gidda arbaca 13, gidda alsakay. Wo Ramadana ille xulehni kili, a cundaanay taha, wo daffena kahinimi tournoi, dubuk tournoi hinnayi, macnah ni minister elle kulsemi, cundaanay taake Abukracti. Towacdina tournoi hayne, lancement habne, kaaduku, dabana kaaduk culture xaddul, caada xaddulu, caada lxibadina, caada mango may Ramadana sabbataha, dubuk edde habnemi qasaayidi. Qasaayidi. Lancement habne, sido xaaka, waysa Qur'aan calayli, waysa diini, siiratun nabi, tona tantamumi, waysa ku ministra lancement habtemi, 4 saac to daffemu sunemi. Ramadaan alsi inkih gadda xsuusan. Ye, Ramadaan alsi yanimi inkih macnaha, Ramadaan illa nibdicisa ku Ramadaan nammayto hayroy, illa gaba kalla nama, nahar sayro illa Ramadaan kella xabo fana, tournoi gadele. Tournoi gadele, subixi tournoi radele, wala barwa gedda. Awa sedesi Xaji Didi ko yabiki. Subixi digrana, xarra digrana. Subixi Ramadaan tinimi digrana, may xarra digrana. Bacda al-maghrib, ishaak bacda tarawih kaad ku badradda. Damanat maxaradda, kukal xinnaha, Qur'aan calaylitani, siiratun nabi calaylitani, yalli Rasuul alayhi salatu wassalam qissat wat yabana. Soddom ayro inki tonahtanimi anakara kukusuga. Illa xbohu, kubbaleyse maraha, hay, kabakinnaha, caadaktanimi, kaacunte xeni, kaltuuta xelun. Cunda marah tugahteki, cunda ruhu, aaxirihi ciidik namma tossa kuna, saqah taksa, kermes linu, kermes yanama, wo urru gaabus haynah, cunda ruhu, wo isa hudri digrisnah, galtuta kee nexe, wo digir tekkek, baabura tekkek, naqnuqa tekkek, mangun aynu tahtanitan galtuta nexe, wo ciidik namma tossa kuna. Gere sanat hayni, asanat kaadu insha Allah yalli bes kee insha Allah. Tawcdila akil hay, kubba xaagiti, ana tournoi tawcdila, dubek ibik qusunna, laka ma godik reddeni? Maley, ye ka tournoi innah waqa, tournoi mango anta tanat ko itan hay. Awwal Ramadan la, kul simi, kubba. Kubba kee pétanque linu, boule, digram boule linu, ye boule waqnah kubba cunda mar digra. Ru adena, dubek isporu cunda mar atme sadanay. Kadda mar edde cula, awwal bar kadde yamari, kubba digra dudu amari, boule digra. Awwal surtout, ni baadu, Jibuuti digrana hammi, mangumu, ama boule digrana ma, région-ata. Wo keru, to kul sinu. Kubba kee boule digra, mangumu ta. Kul sale gadda ku gaxsa hay, akale Fatma Fanah, tabakan harata, wisa warati 4 marsa sak 10 kee, isiduxuy digida ka namal fiki farit betihi, ummata carir kadda maaguna kini tekkemi, to maaguna ye, cundanayta kee abok racti malakahtana, Doktor Hibo Mumin Casu hegi waktiti, mago maraka cusuyinah Ingilihi, tukkili, tolle tekkehtaninna la kul siha reportage inna xalqat sini dayusinu. Cundanayta kee abok racti malakahtan gifti Doktor Hibo Mumin Casowi gubaka warri 4 marsa sak 10 kee siduxu tebeteh ummata carir kadda gaabunah may fakkanat kini tekkemi, to may fakkanakah tekkemi mudde lehi barkat lehi saqaadat lehi Ramadan altihtaga kin. Tama takkele yufukrinhi tam abok racti xaddabnal tanihtan tama takku yi tonnah kaadun anfaka kaqay diini xaagidata doomemiki may fakkanati kini minister abtimi to tekketan cafaydata malaka lukkadu mago marigeytimaken cundanayta kee abok racti wazaarata lculu soqultih yammaray sharaf lehtan parlementaire-ate detenihi kulli makaftak doorenihin abobti makaftoti kee rakaqeq doorentihtan abobti deteni. Cundanayta kaadu mago sedesiyataka amme iyyehini alxihi ummata dalifantenani inayta mandark. Addaraka kee telgambikane wite detengelehi ku kalah Mouvement Associatif des Jeunes kek yanahini cundanayta lehi yan igrali deteni. Mago marayk mago kaalibiken gelli iyye kee masa kadda lecibina kini tohutu martemi. Tamanatan cafayda kulli sanat kini cundanayta kee abok racti wazaarata abtamay tohu edde Ramadan alsahar kektan digreteta cundanayta sedesik inayta mandarkera addaraka kee telene wiyahinki yabanaha igrali kaadu kak racmali tokkil kenih ixenih yaninimi sport kit sportif yanaha to anfaka kaqa eddabanah yanini tuyye kini kenixen kubat takkuy ractihtan aalatiti takkuy magafatan mansufa kaalotite kini kenih ixenimi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yimi gaca Saciid Boha Kamili, sous-directeur de Tadjuqa kahnimi, cundanayta kee cala wadardarkay. Asa ku ellenanimi, Palais du Peuple kinihi, Palais du Peuple kahnimi timi, trophée remise yaxiyyahay, tournoi de Ramadan, insha Allah, Ramadan adatka kanani, muddo lalsah, hay wayna tournoi wi kinihi, wo trophée li, asa ku insha Allah. Tawcdinay, asa ku insha Allah, ta Palais du Peuple li, bureau lu li, nihna sugtemi, Doktor Hibo Mumin Casowi, cundanayta kee cada wazaarataka, ministre hegeytimatay, wo asa ku yabti fakohte labtemi, Ramadan muddo lalsa kinimik cimbisey, sa Ramadan inkihi cundo Jibuuti cundanayta kee laninani keli, sin yam caadxuk cimbisey, tawcdinay, tournoi akil cundanayta ka haytami, hadaf kee wohimi hadda, micnah neh warisehi, cundanayti dibuku, cada xaagid hinnay, cundanayti garinnani kee, kennah gennahay, cundanayti, esir akkinnani kel cundanaytak mas'uluh nanim sabataha toknala asa ku, loisir alxuku sport xaddolu kaadu Ramadanaha urruhu kaadu, anfakaka xaddol kaatu abanam kini, edde yabtemi. Tawcdinay, anu togorri shicbi, togorri cundanaytaka migacay, sous-direction de Tadjuqa kiniku, kadda gaddateti gaxsa Doktor Hibo. Toh kayi, toh ya bakka, toh reportage ak sugteh, toh ay Fatuma Xammadu Orbiso fangaxah, isi sedese karte katakini, abakaktanimi, toh wacdatu, Fatuma yi, ya bakka garsimi tabrak naharta, wisa kal tekkehtan maaguna, kuburu maxahi ke, maxakaktakle, sukar Xusen maxeddu sisa. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ibrahim, kul sale gaddege, adcaluk ne gaddayus haytemihi. Ramadan Mubarak ku kadxe, muslimiin ummatala, Ramadan Mubarak kadxe. Marhaba. Wallah lancement kaddanah tekke. Cundaneeti kaadu sedese, cundaneeti Cambalak suge, Rakshtak suge, tournoi det sedese, dumak akkok sugte, ta sidu caytu édition takkemi, Abuk Racti ke caada wazaaratta. Abuk Racti wazaaratta. Cundaneet takke Abuk Racti wazaaratta. Cambalak sugte, kull Ramadaanaha, wallahi, faraytu xaafdala, kaddanah gedda tournoi. Wacdina kubba carray, barray, inkihteni. Caada diini caddol kaadu, cundaneeti concours de 99 no. Yalli migaacite. Asmaullah al-Husna. Iye, Qur'aan. Yalli mace migaacite. Takke. Baah ken kinna, kaadu Qur'aan caddol kaadu ken hayna, carsaradda, qissota siiratite. Su'aalitte ken la hayna. Wallahi, kaddanah. Unri Cambalak suge, ye, usuk ma, ye, makina dialogue migdaluk suge, ma waqti yoobke. Ye, ma waqti. Ye, tana yana. Cagdi kull Ramadaanah yakke. Immaya sedese addala wukkalaha maggo taamatan. Maggo taamatan keki caada caddolu, gabat taamate keki, gabat taama couture, cuisine, artisanat, maggo digiriyan, maggo taamatan sedese kaddal. Sohkay, way kaaduna, ceggi la kaaduna, edde, yaabinna, naharata, way sa, kele sawwakoyti, maha yanihi, Cummadi Maxammadu, tu directeur sedese cajjizi tantohu, anah tana cafayda, dubuk ele takkemi, inay tamman daranna, rasu kaddarra kaaketen inki takkiha. Ye Ibrahim, ya, ama kokka innaha, kokka erxennaha, o daffinat kassu innaha, regionat taka, neluk taamita tan suculti, inki kaassexinehnimi, akki labbaxenanimi, barritel takke macna, illa Shiblik innimihi, Tugur la hayna, Deqil la hayna, folik illa macnaha, postitel la hayna, poste avancé la hayna, wo, maxa kodxu, Yubak la hayna, Ascila la hayna, Cadaylu la hayna, tournoi, Jibuuti kah tikkitennaha, xitta adda rakaka ukan inki takke. Inki takke. Dubuku adda rakaka erxe wacdina, wo chef-lieu hinneyi, illa bisoh gida macnaha, illa localité tah gida. Illa Cadaylu, illa kukadxena, illa Balxu, wo barresena bil inni tekani, wo cundaneetel inike, inki gida tournoi. Wacdina, tana hen diger kullu wacdina Ramadan arsak tacdiin fadinta digerinna. Ula isin firuk Ramadan arsak kah dooriten ma hadaf ay maxa hay? Ramadan arsak kah dooranami, Ramadan maxa hay, xedda ma faydah ma xedda tanimi? Faydah tanimi, na, o, inu urri subix inu soomah ya wacdi. Subixi soomu tasah ya mari manggum ibatte tah magran, magaalolin kadda magran, arax dinaac ke wonal manggum sabatala. Taarigi bar uktini xar ukta wacdina soomu salata bana ftureni kundulu. Aka calamat xulana maka, wo gaatite ke bar kasuyat ke xulana maka. Anu kubba fana ken nafunise. Kubba fana ke kan nafsun wo kubba digrenumu. Nagar ka ken rijiga. Ana tacbah wo cag tacbah hay. Isi suxuuragitta dinnaista macna, nagar caafita kame, nagar diggah me macna. Kaadu ku urri aka xawat ka xulwannaha. Hawal xeya wacdina manggontan macna addunya. Jibuuti takku fadhi baro tani inkintan macna. Drogu matu tani. Gaad xuli kalla, wisa, ye, kas mudu xuli tani ki manggo matu xuli ken kalla. To xarbi abna, wo Ramadan dubuk hinnayi, Ramadan yabcimihi. Sedeseyata, Jibuutil taban kena maytak. Regionatal wok manggo. Distrikatal wannah manggo. To sittata, 30 ke sidu xakkali. Este, manggo wannah manggo huy. Tonnala, sedeseyat dubuk Ramadan atma taada taamay. Mece wa yabnah, macnaha caadah linu huy. Xaga yabnah, gilalah tani, laakin Ramadan tournoi kah kulsim wannah kaddam edde kah taamit nama. Ramadan xarakat, macnaha urri xarakat baha, wisa urri doori kasunum bar aka taamat xulamaka. Macnaha, gita haken gaxisna, macnaha, nagar diggay, diin tasemari macna. Subixi macnaha, ibah gida, tu abak musugay na cataq sugan may. Ramadan ku tournoi, xaafotal inki Cambalak sugan. Tohkay, toy, kaadun Fatma gahak na kata, Doktor Hibo Mumin Asowi kini tamakil yabtamay, isi kaaduna tama tekkehtan maaguna, kah tekkehtan hadaf kini micennaha, ta siddigami isi tehtani makrakal abennu. Nous voici réunis aujourd'hui au troisième jour du Ramadan de l'an 1445, qui constitue pour le monde musulman un mois exceptionnel de pardon, de piété et de solidarité. Ramadaanal sakka sidexaytoh aaronay le kobodullo arxibay. Muslimin baaduudalla inkih afdalah raacalsay, yassa kaddeeni raxmat larsay muddeh hiyya kinni. Ramadaanal sa kinni ni Nabi calayhi salaatu wassalaam Quran waxyika loobemi diini edde gablusaana macar edde bahsiisaana alsay. Ramadaanal saka sakaacitah raacah yammara yalli naabay. Tah sidexaytoh adda kinni Ramadaanal sah needegehnanna digir anaakarah makkoh mayfakkana caasimat keet Koona rakaake yaffanalla abnamay. Ramadaanal sa muddolal sayyeh gabuti dayloy Islaam daylol tamcay adxi hawweenekalla Falastiin ummatta udisi gidbi xaalatat tani hiyya. Tah sedeseh addal kobdan waqti iftar naharke lakal inkih mangu godohtan digir xarsa edde dayyoosan waqti kinni eddegeetim namay. Diini xaagiida tekkeki adxisi xadiis tekkek qasaayidi tonnah kaaduna digir xaddol volleyball tohukkal bul digiri amu gedaak mangu caynootahtan digir wa elle dayyosnahnanna waqti kinni. Ramadaan xarsah tugaxtiki mice wayakka dayyosnahnanna digiri cundaaneytakke eglaali fallagootuk gedaakka arxat hayneh hiyya kinni. Sedesewah addala gedisnahnanna digir wa dubuk cundaaneyta itta fanbaahaanam hinnay waclaa warraske tonnaha urri ituttakka barituf kinni gedisnamay. Ta program gabuti hummunol kulli sedeseh addalla gedsaana, kulli sedeseh addalla kakasti fideloonuy. Ta sanat kaaduna qasaayid anaakarra aneeley ciidih tugaxtik kaaduna kermesse-kak yaana urri fanala digir anaakarra gedselon. Taway Faatuma fanah geceno, Faatuma yi, wayse Faatuma Xamadu Orbisoyu, ku karxen fanama, ta sedesek kiddix yaani inay ta mandar takku, wadda ma regionat ayra darra kaaketi takku, isile ma tamay, sedesele ma tamay? Wallahi, sedesek addala. Fero sedesek yaani ke leh tanin tan hamne fimisi. Sedesek addala, wallahi, cundaaneytakke ana araxa, cundaaneyta araxa tu elle bartoonuh yan madaba. Abukuracti ke cundaaneti, abukuracti elle barte. Digir elle barteenik. Ye. Anfaka caddeme laakin may. Diini xaagida. Diini, nacama, sedeseke qoolu, nacama, maggum addalkak baritu dudaana, maggum addalkak, nacam, cundaaneti déscolarisé ke nurri. Maggum gabatta muumitukiki, iskooluti nurri kaadu, iskool elle saalitte fekimut keenihteniki. Aye, sensibilisation te, maggo sensibilisation araxalka, nacam, elle abna arax, nacam, maggo, madaba keetiki maggo. Santé arxu duduna, caafiyat arxu duduna, diini xaagida arxu duduna, arax maggom teetik addal, nacam, taamit addal gedda teetik addal. Ye. Diini xaagida qasaayidi kele lahana. Qasaayidi lahayna, Qur'aan xaagida lahayna, kubba xaagidi, caada xaadolu, urri kaadu caadele digira yan saalitte fekimut keeniteni. Wallahi sedese urruhu inti elle fakan arax ku kara. Elle fakan arax. Ye. Maggo xaddabna li tallafa. Maggo xaddabna li tallafa kan. Urri nacam kurd raison fad urri saal fekimut yan. Hay. Xummadi Maxamed watu hay, maxal xuqtani hay sedese li, away ummata dadalifantene ina cafara fata. Ye. Duq cundaaneyta hinnay maggo mareddene. Tawacdina sinke elle tani shicbi fanata man ma xaddabna li sinke shicbi maxal tan goorweni ma sintas galle maxa cundaaneyta denu ksay mara takku duula takku xaafata la sedesele tintar. Sinke ummatas galle maxtiya. Ye Ibrahim, neke ummata kaddam tas galle. Sedese yaani, wacdi sedese haraka, yaani, fadintama dawlat ke shicbi fanatani tani. Ye. Faransa bat mayyam ko yaani hay. Ye. Silsilata macnaha. Silsilata. Ana mamrak fanatani yare sita tarikin. Ye. Yo sedese shicbi maxal ita yaani makay, mangon ita. Arxiha waca way masalan, in kanta kartiyan kartideli, carwat gergedde. Ye. Tabna arin ki toxmi gira. Mango xaflad gergedde, dubu kartide hinna mango kil gedde. Hay. Wo wacdina, nahar sara hay, wo sinamelle, awalaliti ke tamara, elle hanan sedese. Elle hanan sedese, tu takki wacdina. Tu takki wacdina, awalaliti takki taw, ay. Ye, sedese lahayna. Ye. Wo sedese ki, waqta yan dagara, dawlataka, ukke mati. Maacu tekkek, raashin tekkek, sara tekkek, wo faddi mittama, sedese kine bahan. Ye. Macnah elle hanni ki molon hay wa qarii carare kudiri, carwa carate kudiri, wokki kin bana. Wokki kin bana, sarra wo akka catu tamat kuratahay, nar sisi catu. Sidisi abta, sidisi kalkala ministerat tamate, mas yamate, mangumar yamate. Wo catuta kin kak guftama sidisi narak. Narak plateforme nunu, wokki nunu kin qari, nar si qari nikkini, nunu kin abna wokki. Lujin nunu kin abna, nunu kin licence di xayra frayru. Wohu cibci. Ama in kada kadu ku baru inonde tekki waqa. Rub kadda rub rade, raxmat manna rade waqa, baru leki binte waqa. Wo bulari kak liya xultu mara, manna taraci. Arxal hayna, sidisi hayna suni. Wacdana sidisi, wacdana sécurité li, wo isku mangol li, dulila tani. Macnah qari gurraha. Illa wo xagit yalli wo le ken katagide. Kenda yusne. Wo kala mangon tana way. Baru hangu iti. Yaru gite mangon tani wo kadu ku way kaynici dalkat imite ta waqa Jibuti li. Covid-19 imite wacdinay. Sidisi maxay waqtu yanan tan. Way gaba kacayli. Gaba kacayli sinan barsanama. Sidisi li. Nanu hayna sun formation wo xaafat ala wo liderat yamara, xaafat aksa culti yamara. Sidisi bani. Wo baldida gobal laga calsayna ke. Neke dula ni minister fanata. Wonna baqsuni. Lakal kadu ku mangon tani macnah wo say mari xaddul kadu ku. Sulutat tanik, akan tanik, dulat mni aytama. Tonna tani mikeni sensibilisation illa sugenimi sidisiyata. Macnah dulata buktamatimi nar tamati. Ash buktamatimi nar tamati. Nanu kah nanu fanala. Fanat nanu. Mangon de ta kor sidisi. Fatsuma yahay, so wacdina kati saymari ma magrab li yahay. So atu way kar xusuunaha, sidisi kartikata. Directrice tato. Ye, mas sidisi kartikata ku akayta taku hay saymara, mafrud kak sulama, o sidisi arxal manna ken daysana, o sun ken maxa ken habtana. Wallahi, sidisi hadda kartika Djibouti Ville sidisi linki takke imay, kartika sidisi li barsaluku, gadisanata, kontom yakke yan cundaney take agabi, certificat kak beyni. To maxti ay tugaxtiki, ma ciddi baritoy, qadab baritoy, couture gabat makinani baritoy. Sar xidday ke, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qadrite ke gabat tamuni. Bila. Ye. Bili xiriyaha kontom yakke yan agabi kake gadisanatay. Wallahi uri geddah wo tamay. Kadu maxay tek xaafat agabi maggu xaagid illa bayan arxa sidisi. Maxay teki tuhu sulut mamnuuc illa ba, nacam sulut, information illa xeeniki, caawe ke uri caafiyat, uri caafiyat ke ina ke daylo caafiyat. Fete xaagid illa, sensibilisation ken illa xeeniki. Haye kadu diini xaagid il xadiis kulli khamiis khamiis illa bna. Saymari xaddol tugaxtik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qasaid gadisanata konkurulu, sidisi, Djibouti hadde sidisi li barsaduku ni sidisi prix elle beti. Saymari xaddol. Qasaid li premier yekkeni. Dumi sanat ye. Uri kadu camballa ya lizniya asanata edde nannu. Tonna tan tamomi elle gedda sidisi kaddala, kulli sidisi li gedda amaya. Sidisi li ka tonna tan tama. Isin maggi maggi tama li habtana mi yahay Muhammad u to Muhammad u wisa su Muhammad yalli, nacam. Sidisi u wazarata maraki u ita magal xaafata la li tamitana man ma marais. Ye, xaafata la. Sir mangum mangum luk tamitana, xaafata la conseil communautaire maya. Nanu hayni nan, iglatan macna. Igla xee wacdina ni ingiliya mara. Imam iddeni. Woysa askar abba iddeni. Doktor iddeni. Woysa xaafata kada ku chef de quartier iddeni. Tonnaha tabna numuyu macnaha sita luk tamina. Wacdal sakada da fena sita luk hayna. Xaafata conseil communautaire deshta. Nanu hayna sidisi ken takxumi, amuk directeur ken keni. Lakin sun nigu batracanami ne luk tamitan. Wacdina nigu batracana wacdina ne kaddah racanami nayi macnaha nanu ken miraxis. Da fena raxalinu. Xaafata al faddi mitama sita luk abna. Aw Ramadan xaagit ko tuk kahinanaha kubba hayna onna tan kulli mi anna tuktena teki rabshitena teki. Askarate mi ginna haraka ninna xaddul kabixisna macna. Tonna tanimi xaafata la sidisi ki luk tamitama leader de quartier ni, ili lukutani, woysa kudri, maxa korxo, imam iddeni, munnal. Saḥaafat Sacuudi tingili kas le eddenas. Ye, tonnal taametna. Cundaaneytay kaadu asosiyasyonat lenu. Defli defli asosiyasyonat lenu taametna. Ma cundaaneyte caddelu. Sensibilisation sunu kaadu cundaane association sunu taametna. Macnaha caafat la association tana way masalan. Na caafat la say mari association tandeli. Lam mari association tani me, jeunesse tani me, defli ama association tana, say mari association tani. Wadna la way ku kaynena sensibilisation say mara ke waxa fanna waca, ni ken luk ken sena, ni xataana, nanu ken luk taametna, wadna la, wadna luk taametna. Wacdina hay, elle tan caafat la kala hay. Say mara hay, wacdina caafat dal, maxay magoon takket, xataa hay nazaafat faddintah, gita fara waclunu, magoon takket, wadna tanimitna. Wallahi, wadna tanimitnah dure, préfet, sous-préfet daffeenani hayta. Isi arxam. Sous-préfet arxam. Daffeena, premier arrondissement, daffeena ni saxana, fere haytu saxaafat eddeni, nam haytu caafata, sidu haytu caafataka, inkih ittanah daffana, chef de quartier, leaderatay, élus locaux, wo, nacam, naharak isni dayusa, daffeena tetarxak beak, magaala adda culla, tonna tan nadaafa nu kaadu gabanas galle. Nadaafata xagdet gabanas galle. Baaru, badinut kaadu gabanas galle. Ye gititutay taami sugtatay. Nacam. Nah dure wo magomutu, nacam, caafat caddala sedese mago xagdi ken kitab bade dowlatak. Yalla kanu dahmay, wa yasakunu macnaha, wo ku karxina. Ramadaan xaagid kusute, candel kusute, de sunimi, Ramadaan ka macnaha, away. Ramadaan digarit, makina ki bayt le digarit hay. Yalla ka away. Batan, bulute, bika wasute. Ye, wohoy tournoi ke sport xad. Nagar diga xaduli woka. Kala kaadu ku hay, culturel xad, caada xad, wo karxina qasaayid. Qasaayid. Ye, asnata, ministra, Doktor Bomi Asubi, duminna hinna, duma musique la wasuni. Qasaayid. Away, karambol. Karambol, awwali qasaayidi. Gaxisi away. Wonna la macnaha. Umma qasaayid yaadhiginu ki adhiwan usekele tambullet xeltamay. Tu qasaayid yani. Kala kaadu ku Fatuma hawente xeltamay. Conférence religieuse lenu. Diini xadiis lenu. Away kulli caafata, kulli sedeseli. Planning matu aynehi, kulli say mara ke xadiis ayna, lam mara xadiis ayna. Ramadaan muddo chawa ya xadiis. Kala kaadu ku edda be sugehi, kermesse. Ramadaan elle gaba kala hayni kene. Macnaha wa tournoi digirtam gif yarru kala. Cundara eddemen, wa cundara xadana afara karma, sidexa karma dor eddemen. Worru maxa hayne yanantan. Worru ciidik nammayto saku. Kermesse maya digir ken sambataha, ciidik nammayto yarru ken. Ciidi saku hayna, ciidik nammayto saku hayna. Dubu keni macnaha. Cundar namma karmak dabbaysay, illa 10 karmek cundarruyu, tournoi digir dubeti. Kermesse ken hayna. Kermesse ana kaddan nawu xajiyet erana nuban kaddahay. Château gonflable may, uril kuran kuro duye, lekatan trampolin ken hayna. Woy sawder, aw, ibat, sa kis hulusana yardeni. Mango digir ken hayna. Wa yayserru adena, baabura kartu tambuwa be ken hayni, pistol la daylo. Ye, urre dafrehi. Macnaha, mari xaddole du, akkati. Karmak cundarru. Lisi taamali, wa ana ciidik ko kadxena kermesse ken hayna. Barkadde ya mara pétanque lenu. Furrayna ke yanna kubba digirtu walahi tournoi hayna. Kaadu kanna sheekha ya mara qasaayid yani. Culama kama, cundaanita kaadu xaafid al-Qur'aan lehi concours de Qur'aan lenu. Ramadaana kaddanna taama macnaha. Ramadaana mago taama. Ye, cilsi taama dil. Marxaba, away kaaduna wanaki isa ila usbu kitran fannahay. Atu ma farmut tatrusahay, sara. Ye, anu yalla kan haraka, adda kulsa ka gadda gaxsan fadhahay, gadda gaxsan kaban fadha ministra macnaha. Ni ministra Doktor Hebo Mumin Asubi, duma sedese le sunnaka awal tanaka, dugo mu fuha away istimdile macnaha. Naga istimdile, yani, kar ximi, duma luk sugayni mangum timiti macnaha, mari sinni waqti, mari sinni nisibile meya. Ted gabat mangum nisiba timiti. Arxiha wacdina, duma sedesiyat la kaddam kermesat ak musugno. Umanna cundarru. Haween ak sugin. Defli haween ak sugin. Away tugaxteki kermesse ma isbahte, gere sanat bahte. Asanat kaadu kalini yana. Kaadu qasaayid ma tumusuginna. Duma sedese, duma kala daga sona anfakaga, anfakaga ke. Away, caadani tulte, ye cundanita ke bukuracti, bukuracti xagidni tulte. Wadna la taamani tumanna timike. Tuni ki macnaha gad kulsa gad gaxsan fadhahay. Tournoi kaadu ni bidcina sakuna. Kaddahtan duye teh, macnaha duye ki kubatun teh. Candali kubat ki kubabin teh. Wo gardenat tan filat ni teh. Volley digran kad volley mara duye teh, pétanque teh. Yalla ka candali alat wani teh. Wo wani teh, mango anat ni tan duye teh. Tu hoggira kasa kuna nu sedesel maga nazifi kata mitna, musrih micna kata mitna, urru kini fanat macna. Kadda fan tarab ka hinimi. Tu is ni teh, tan nu iserne ni ki tuni krase kala. Ni teh. Tokkati kul sirgate de gasa udi aksa hay. Lakal gadu ku, parliman faram cundaneh tah, cundaneh tah kadahemi. Ramadan hinihi, Ramadan yabe. Ramadan yabe mi kadu sedesi awasa kuna, umanna kibuktani. Ramadan yabe kadu kunnaha, faki musini tani kiya kadahem. Kulli saat tamaten duddanaha. Kulli saat tamaten duddanaha. Tah Fatma, Hamad orbiso. Wallah, Hamad ke yennaha, kul siligadda ka gahsamani ministra Doktor Mumin Ibu Casowe ki, wallahi kadda ay tukumane tehe, Ramadan lancement saku, dugaksin kayiku, fadda hete yun mo ay tanate. Cundaneti kadu rufede, ya tambule kadu sedesel tamele geddanna kay. Activité turna haddul tekke ki kulli haddul kadu. Ada haddulu, turna haddulu, duyne haddulu. Dumaka nagay gedda, kul siligadda geytet karhe. Kul siligadda geytet karhe. Gadda geytet. Kul siligadda gey haynu kadu nasini kinna hay, sara Hamade, hanate, ku kinkihi, Fatma kinkihi, gadda gey sini kinna, ada allo ka barnamij nda yuten kinkihi, kul siligadda sini gahsna. Bada barri rasu dara fikin ki ne kata tasuge, ya marawu inki aka braksutene da braksutene, cundane taki abukrati kini, tawakkal nama kel sedesi habobti ya mara kini sini da yusa sunami, agan bika braksutene, Hamade sedesi de hajizi de ki, abba yani, agan biki Fatma kini kal sutumi, Fatma Hamad orbiso yu, karte kat hafati sedesi habbatin kini, so da suge binki to beni, cundane taki, abukrati wazarat tali gambiki, bidayusna nam barnamij kini, sini dayusna, wadi makatna sede, gerak nam faha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.